Karbi Anglong ban Meghalaya adu ya hoyalam ki non pornita playing on a judunation sido bomlang. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon team Karbi Anglong pen nini playing at apianta thangnan kaching ki kaching vai kavidera bangki isi mang humi mebinong. Amreng constituency ka parlo Khermia rong along Karbi Anglong arlo nang ke dodun achomang atum mate Khermia rong pen kachikoy not achomang arong along PCR la pen khat khasla la rong ni atum Khermia rong pen adu ya hoy ke thirklong dokko ka phita kapasik vera jok kedamtang jakhong ni phai ingkoi da hini arni adui ahoy ke pathir klong japhan kaching vai padolo bonta khat khasla la pen PCR achomang atuma bangke aron re pen Khermi along le nang ka chirai bot ija phan aron re pen longle pata Meghalaya pen nang selamsi la an ke nitum along le lang pu cheparo ka ilo pusi pherang kya maya long pachini pon nelitung Khermi boundary rong area kasi plakya panel tum jumang pen dagnel tum ti bohet kidu pisir la pen kat kasla tum la tum penel tum arni jipitik se tarik reni taring koraini bomtiar ni nel tum ti phalo la se jengki singwai lo kamahala sahut nel tum phana phelo na pudun nel tum da case map kadu we nel tum sipiklang lo bonstame alang litung bang pulau nel litung tadu sita menel tum keju bai pen se selam de lo pu la se la sa pole bang nel pudun lo nang litung Karbi Anglong se gidulang pulau tang ke Meghalaya pen pulau selam nang yi palam senel tum sipathulo amasalang litung bang nang ti thanun lo nel litung ke pata kadu ko we pen dang lo la hai ahoy doi alam dokumen anta juwai senel tum se selam lo la nel tum ke Meghalaya long se dokumen anta dulu. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Kaning Jever Karbi Anglong along leke inch isita bang aphan ki pipepu lasi prabjin pen adu ahoyalam ki nanglang dun cari serak nang ji pusi kachuning ripadopon jongsi nang kilang dun pangkreve pulo tangte kewangji lang arni ke so luk sodak mate vi phikta bunang kok rathek pusi pachini pon neli jumang to an pulo pinner ni ke Karbi Anglong arlo lang apot se nang tumta chini nai hadong ka air office se la hai salam nai salam dam rapper nang puneli pulo mat se achuma tum nang pulo nang tum ke piniar ni anta Meghalaya kalelang pu pu bom tha pu se nil phanang pu kok la nang tum ga non anda chini ne lang ma pu se nang pu ko la se neli kama thada mateng chuma tum la an kan ye hai lo pulote neli tum tong Meghalaya lu ke doma matela piser khat kasra tum Karbi Anglong ar lu tong ke doma labang so bang se consulting aphan charjunang kok po piniar ni na se nang le tum prabjing ake prabjing pen non mat ladak adoy hoyalong neli tum stame athik pet pen permanent akete ke klem tang du ulo la senan tum prabjing pen ke wang pen ang kahumri japan chuni jiri kindeng ben sem singing ti Karbi Anglong live